Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Es live li é um denúncia ki nu ta manda pa nos novo primeiro-ministro Francisco Carvalho e novo governo, principal Ministério de Saúde, que é importante aqui no sa ku ativista César Gomes, ki é Cabo Verde No Stress, es sta li ta ben faze un denúnsia diretamente di São Vicente di situason di komu ki el ki ta ben papia. César, i xa-m ba ta konpartilha, bu ata faze aprizentason manenti, ba ta faze aprizentason kenha bo é, ki motivu nu sta li, ma ko entra na live inda pa N pode faze-u pergunta, ok? Bu pode bu pode fla-m ke fla djantis kenha bo é, kuze i pamodi ku sta faze kel-li, dispôs pa nu kumesa live. Alô, boa tarde, daqui fala César Gomes da Cabo Verde No Stress, diretamente da Ilha de São Vicente. Hoje do que me querer falar é denúncia sobre o Hospital Batista de Sousa, onde é que várias pessoas tita, tita falecer sem ter assistência de máquinas, pessoas que sentir ataques de coração, onde é que tem máquinas suficientes nos hospitais para dar primeiros socorros dentro do Hospital Batista de Sousa. Ok, ok, gentis, nton xa-m ba ta konpartilha nhas txoma mundu, pamodi kel-li é asuntu muitu sériu ki nu sta na el li sin li, pa nu pode faze kon ki es live li txiga, pa ki es live li txiga na nos Primeiro Ministro Francisco Carvalho e toda equipa, e toda equipa de Ministério de Saúde, Ministro de Saúde, de es situação que César Gomes na São Vicente sa ta ben traze pa nu pode pa nu pode sabe situação Kuzê ki sta ta ben pasa, gentis? Nhos spera li, N ba ta konpartilha. Nhos konpartilha, txoma mundu, txoma algen, nhos txoma algen, gentis, purki é koiza sériu, então é di morti tanbê, ok? Nhos konpartilha, gentis, pa tudu mundu konpartilha, se es spera N ka konpartilha li, pa nu pode kumesa live en xeiu, pa tudu algen ten asesu a es live li. ki é muitu inpurtanti pa ki tudu kabuverdianu sabe rialidadi di faktu di kuzê ki sa kontise na Kabu Verdi. Voz di Povu sta li djuntu ma Kabu Verdi Nos 3 César Gomes. Nton nu sa ta ben kumesa nos live djentis. Primeru di tudu N ta pidi nhos pa nhos txoma algen, txoma minis, txoma minis djentis, txoma minis. César nu sa ta ben kumesa nos live. Nton para li. Gentis, nu sta li ta ben kumesa nos live. Primeru di tudu, N kre pergunta César kuzê ki sa ta pasa na São Vicente ku kre ben denúnsia sobri stadu di saúdi ki gosi nu tene un novu guvernu, ki é un guvernu di PAICV ku nos primeru ministru Francisco Carvalho i tanbe nu tene novu ministru di justisa. I já já nu ta ben ten novu Prokurador da Repúblika i tudu kel ikipas ki inda ka podu ta ben podu. Kuzê ki bu sa ta ben fla-nu oji nes mumentu li ki bu atxa ma é muitu inpurtanti? Alex. Bu pode fala. Em primeiro de tudo, é um denúncia séria, é um denúncia tendo em conta que mim, como ativista da Cabo Verde nos 13, como ativista que tem a fazer muita coisa para a mudança de Cabo Verde, me querer fazer essa denúncia, tendo em conta que o governo do MPD tem o hospital, o governo do MPD, no governo passado, tinha o hospital totalmente sem, sem, sem materiais para trabalhar dentro do próprio hospital. Tendo em conta que não tem no Hospital Batista de Souza, fui doado vários produtos chineses para máquinas de, de, eh, para aquele hospital, onde é que várias máquinas eh, de, para ajudar pessoas a respirar, eh, também máquinas onde é que quando pessoas têm ataque de coração para poder dar aquela assistência eh, o mais rápido possível para poder salvar uma vida. Mas a situação no Hospital Batista de Souza tem, tem duas máquinas de socorro, do primeiro socorro, na dois repartição, um na, na sala de operação, na cirurgia e o outro também na medicina. Tendo em conta que tem várias. estragote, onde é que máquinas próprios médicos têm de espancar palmada para poder trabalhar, tendo em conta como pode ser um hospital como o Hospital Batista de Sousa, onde é que o próprio governo do MPD já o hospital sem remédio, uh, sem material de anestesia, uh, sem produtos, uh, sem remédio de, de antibióticos para pessoas de diabéticos, uh, hospital que tem nada desse, desse, desse medicamento. Nesse momento, ontem, um dia que um grande amigo meu vai, vai fazer um pequeno, uh, uma pequena cirurgia e depois uh, ele que fazer, ele que fazer aquela cirurgia por motivo que tinha uh, anestesia para ele poder fazer uh, aquela pequena operação. César, nton, kuzê ki N ta fla djentis li si-ni, N krê fla pa nhos tudu konpartilha. N ta poi, N ta ben poi fotu di kes, di kes mákinas ki César sa ta fla-nu. Nhos é ma, César, i N ta poi kes i bu ta ta pâpia, algen ta ta pode odja kuzê ki é kes mákina li, César. Di undi ki kes mákina li ben? Ba ta pâpia. Uh, aliás, mostra mais lento, um poder. Ok, xa mostra más lentu, ok. Nu bai. Bu sa ta odja? Não, nunca te oia direito, Alex. Bu ka sa ta odja dretu? Kes ku mandó, kes ku mandó. É kes ki bu manda-m ki N tene li. É kes mákina. Tem, tem máquinas lá de, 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 de onde é quando a pessoa tem problema de respiração, uh, fui doado para pa, pa China, onde é que vem vários que lá, mas incompletos, Alex, vem na meio, na meio de tanto, tanto que lá que vem para o hospital, esse hospital novo que a gente inaugurar, uh, está a demonstrar que vem tinha máquina, estava a te enganar pessoas, estava a te enganar povo de Cabo Verde, o MPD estava a te enganar povo de Cabo Verde, tendo em conta que não há que na, na meio de tudo que as máquinas que está, só dois é que está a funcionar. Tendo em conta que a minha informação de, informação de fundo, informação onde é que também eh, do próprio sistema dentro do, do hospital, onde é que as próprias pessoas tentam denunciar, eh, porque escapou da cara, eh, pessoas eh, eh, informam que eh, dentro do próprio hospital tenta morrer várias pessoas, eh, até há dias eh, morreu uma pessoa lá no hospital, onde é que tive que tive eh, aquela máquina de primeiro socorro para dar assistência no coração, para dar choque no coração e que a pessoa terminar a para falecer. Tendo em conta que a boiaque é uma falta de irresponsabilidade, é uma falta do próprio sistema uh, do Hospital Batista de Souza, do próprio governo de saúde de Cabo Verde, onde é que já Cabo Verde totalmente eh, eh, pessoas estão a morrer no Hospital Batista de Souza, sem medicamento, sem anestesia, sem sem antibióticos para utilizar né, quando eles cortam a pessoa a perna, eh, para aplicar, porque eh, aquele, aquele, aquele aplicação tem que ser eh, no próprio logo, logo no físico, mas várias pessoas ficam a morrer, moda como tem informação dos próprios médicos dentro do próprio hospital, a dizer que ainda tem um lista, Alex, ainda tem um lista dentro do próprio hospital de relatar tudo o que é que tipo faltar de medicamento próprio dentro do hospital Batista de Souza. Ó César, na undi ki kes mákinas, apoios ki bai di São Vicente pa saúde, pa resolveba problema pa hospital, na undi ki kes, tudo kes ferramenta, kes instrumento bai, kes equipamentos? Kes, tem aquele modo que vou olhar que uh, naquela demissão do Dr. Tite, onde é que está a demandar, uh, essa coisa é muito grave, Alex, é muito mesmo grave, gravíssimo, onde é que pessoas estão a morrer. Eh, várias pessoas estão a morrer por motivo de assistência, eh, por motivo que tem material dentro do hospital para, para recuperar a vida humana. Eh, este, este produto que foi dado por China, onde é que vem de China, onde é que acabei que estraqueia, que estraqueia para pôr naquelas máquinas, onde é que as pessoas bota pôr para poder respirar mais, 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 mais direito. Ventilação, mas, ventilação. Duas máquinas a funcionar e também naquelas máquinas que mostrou, modo como escrever lá, vou poder a ler, vou poder a ler para eles poderem entender. Eles poderem entender. Xa lê pa, pa, pa gente pa nhos pode entende. E nu ta bai na kel primeru foto ki bu manda-m é aparelho de ventilação. Mekan e mekanika falta acessórios, portanto não funciona. Depois César manda mais um, o mesmo, e aparelho de eletrocardiograma das enfermeiras todos avariados. Que kel-li, nhos odja. Kel otu li é di ventilason, ka sa funciona. Kel otu li é di i iletrokardiograma ki ka sa funsiona. Nu ata odja. Nton, é kel-li ki Séza manda-m. Nha Séza, agora go, kuzê go ku krê fla sobri mididas ki debe tomadu? Kuzê ki bu ta fla-nu? Bo, bo sta dentu Son Visenti, kual é bu opinion ki bu ta atxa ki devia milhora es sirvisu la? Alex, Minha opinião o ki ku ta dizer pa o atual governo, tendo em conta que mi como como um ativista, um ativista que ta preocupa ku sociedade, um ativista que ta preocupa ku bem estar da saúde humana na São Vicente e na Cabo Verde, é um falta de respeito bo tem bo tem materiais máquinas dentro do Hospital Batista de Sousa que ta funcionar máquinas que ta ta funcionar es pancote palmada pa poder trabalhar ou mesmo naquel naquel máquina de dar choque moda que moda que eles informam o próprio sistema do hospital informam onde é que está bater para poder funcionar como é que vou poder ter uma máquina ora ele tá dar ora ele que tá dar poder pessoas moda quer dizer moda que eles informam dentro do hospital médicos mesmo que eles querem poder da cara por motivo de, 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 de represárias dentro do próprio dentro do próprio direção tendo em conta que era a direção do MPD mas não te apelar ao ao Francisco Carvalho, tendo em conta que mim, meu observador, uh, para analisar tudo coisa que tem errado dentro do próprio Cabo Verde, dentro do próprio São Vicente, um poder transmitir povo uh, a mensagem e um transmitir também ao ministro Francisco Carvalho, o nosso líder, uh, para defender, porque tem várias coisas, modo pesca poder bem dizer que é o próprio governo de agora que tem de fazer isso. Mas é o governo do MPD, já, bem claro, é o governo do MPD já o Hospital Batista Souza sem medicamento uh, de, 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 de uh, medicamento de anestesia, antibióticos, medicamento de, de produtos para desinfecção, uh, realmente de, de, de proteção para pessoas que sentem infecção, uh, mas li notou já que o próprio, o próprio hospital, a direção tem de ser claro, tem de ser claro, porque já não tem um novo ministro de saúde, não tem um novo ministro, de, de, ministro que é o Francisco Carvalho, devia era logo transmitir a situação que tinha de passar dentro do hospital, pessoas estão a morrer por motivo de máquinas, que tem máquinas, e hoje uh, um grande amigo de, de, um colega meu, que é o senhor João, onde é que ele tem problema de, de respiratório, uh, problema respiratório, problema de coração, onde é que máquinas, que tem máquinas para poder ajudar a ser recuperação, tendo em conta é uma falta de uh, respeito para o povo de Cabo Verde, não tenho pessoas a trabalhar na área de saúde para que, para, para que eh, declarar o que, que aconteceu no hospital, tem que ser a mudança. Então, lá que é o Francisco Carvalho, estou eh, já esse grande, esse grande vídeo que não tive de fazer, esse grande live que não tive de fazer, para fazer mudança, para pôr pessoas lá, pessoas competentes, pessoas para tratar de assunto do povo, para tratar de assunto de saúde da cidadão cavriano. Uh, oh César, uma coisa importante que nos fala ali para gente, para gente entende, me desculpam, uma coisa muito importante é que um que deixa aquele bem claro. Esse novo governo, uh, César, não sei se estou manente, eu ouvi, não sei se papel, cabo estou ouvi, canta estou na ponta papel. Esse novo governo é um governo virgem. Para tudo alguém ouve que que está papel e que é importante. É um governo virgem. É um governo ainda que que teve nenhum contacto em si com negociações de dinheiros que envolvem milhões de Cabo Verde. Nem na saúde, nem na desporto, nem na agricultura, nem na pesca, nem na cultura, nem na pobreza, nem na família, nen na nada. É un guvernu inda ki sa ta vizita várias instituisons, várias lokalidadis, várias kumunidadis. É un guvernu ki sa ta konxe realidadi di situason di Kabu Verdi. Nes mumentu li spesifikamenti, nes mumentu li spesifikamenti, Francisco Carvalho, ora ke ten tudu dadus i informason na mon, axu eu, ke ta ben traze un realidadi di faktu di situason real di Kabu Verdi. Purki kada ministru na ses ministériu sa ta disloka, ker dizer, es sa ta ba faze moda un pekenu, é ka auditoria, mas es ta ba ten informason, vizita lugar pa sabe modi ki kada un des ta kumesa inisia ses trabadju, purki é un prugrama di guvernu. Pur isu ki N ta pidi tudu kabuverdianu pa nu ten muitu kuidadu, purki si nu ka tene avion gosi li, nu ka tene barku, nu ka tene medikamentu, nu ka tene, sima César sta falanu, di mákinas na ospitais, nu ka tene, nu ka tene ivakuason, nu ka tene kes i, é ka novu guvernu nau, purki novu guvernu e ta ben kumesa trabadja realmenti na terenu, ku soluson e dispos kel ka sabe tudu situason real di prublema di Kabu Verdi i es situason na Son Visenti so pa nhos ten un minima di kunhisimentu N ta dexa es purgunta di sera ke so Son Visenti Batista di Souza mo ki ospital Agostinho Neto sta agora go Mai Fogo Brava Santo Anton Son Nicolau i Son Visenti i Bovista, Sal, nhos sa ta odja tudu kes otus ilhas mo ki sta i tudu kes otus konselhu ki nas ilha di Santiagu ki nu ten Santa Cruz i Calheta Son Miguel, Tarrafal i Santa Catarina i Órgãos, Pico, Son Domingos, Cidade Velha. Gentis, é pur isu ki N sa txoma es atenson i muitu inpurtanti. Objetivu nes mumentu li é pa ben resgata Kabu Verdi, é pa ben rezolve kes prublémas ki ki nen inda novu guvernu ka sabe real faktus i profundidadi di prubléma. Purki poi avion ta vua, avion ta vua, ma mo ku ta poi avion go? Abo bu sabe situason di enpresa? Abo bu sabe situason di barku? Abo bu sabe situason di ospital? Abo bu sabe situason di agrikultoris? Abo bu sabe situason di peska? Abo bu sabe. Nun di nos nu ka sabe nada. Nton, kel novu guvernu li, el é ka responsável pa el karega krus di guvernu pasadu. Kel-li ki N sta dexa nhos ben klaru. Séza, bu fla-nu ki algen sa ta móre Na São Vicente, kel-li ki priokupa-m más pa N faze live. Kuzê ki bu krê fla-nu sobri kel-la? Pamodi nu krê sabe di bu bóka ki sta na São Vicente pa bu pode kumunika pa povu. Fla-nu li pa nu intende. César. N fla-u ki. Bu sa ta obi? N fla-u ki bu fala-nu di alguns morti ki sa ta ten na São Vicente. Kel-li ki N kre pô foka nel, purki kel-li é vida i morti. Vida, água pode ka ten, água ta ranjadu, ma morti óra ki bai ka ta ben. Nton fala-nu li pa nu intende. É a pura verdade, Alex. Até tive problema dentro do próprio hospitais de enfermeiros e médicos, onde é que es ka ficar contente num hospital que tem um máquina que ta funcionar pa dar assistência na tem vários lugares lá, tendo em conta que tem 40 na cada secção. Enfermaria, medisina, medisina, cirurgia, maternidade, tem a cerca de 40 pessoas naqueles lugar, onde é que em alguns setores que lá que tem aquelas máquinas para socorrer quando uma pessoa sentir um ataque, uma convulsão, um ataque de coração, que tem assistência, porque aquelas máquinas que tem, que tem no hospital, tem só apenas dois, Alex. Apenas dois. No Hospital Batista de Sousa, se tem algum, se tem algum naqueles outra secção, naqueles outro lugar de, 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 de saúde, pode morrer mais pessoas. Moda que tem morrido, moda que foi enfermado, a própria médica, o médico também que dizem a situação foi é grave, é grave, é grave demais, Alex. É uma situação onde é que pessoas. funcioná máquina de choque onde é que ele pode funcionar. Até que é um, é, é um, é um grande, a direção também tem de ser, tem de ser mudada, tem de ser mudada do Hospital Batista Sousa, a direção que é a direção do MPD, tendo em conta que pessoas dessas confiança, que ficar de boca totalmente calado, e mim como ativista, onde é que tem informações de lá dentro do hospital, para transmitir para Francisco Carvalho, porque meu dever é demonstrar a amizade, amizade e respeito para cidadão cavariano, onde é que mim, um vida, é um vida que até volta, mas também tem outra coisa com que acrescentar também, até próprias camas dos hospitais, linha 5, até cama dos hospitais, tendo em conta tem pessoas que têm problemas de respiração, problemas diabéticos, onde é que este pode ficar costa encostado, este tempo tinha boia, né? Que até cama. Que que as cama que a Cátia da Silva tinha doado para a Câmara Municipal, que era para dar no Hospital Batista de Sousa, um ouvi dizer, dizem, um ouvi dizer que as fui doado na clínica privada ali na São Vicente, que é clínica, que é um desastre, que é uma clínica onde é que vou-te pagar o dinheiro, e que a esposa foi doado era para dar ao Hospital Batista de Sousa. Agora me perguntar ao senhor, ao presidente da Câmara Municipal, onde é que a cama foi doado para dar ao Hospital Batista de Sousa, tá? Que a cama tem de ser, tem, tem, tem de ser apresentado para dar ao Hospital Batista de Sousa, tendo em conta que as coisas dão, as dão as coisas, que as coisas dão, que modo, mim como cá ver no stress, meu programa que estou a fazer, onde é que as coisas era para mandar para bem dar, para bem dar, para o Hospital Batista de Sousa, que as cama, cama de boa qualidade, cama, onde é que tem no Hospital Batista de Sousa, tem cama, um cama que lá tem na cirurgia e tem outro também na sala de operação. Ali botou já que várias coisas, o senhor ministro, Francisco Carvalho, o atual ministro de Cabo Verde, tem 100% de bem fazer investigação, porque que as coisas foi dado é para dar ao Hospital Batista de Sousa, é para dar ao povo da Ilha de São Vicente, nem para vender para a clínica privada da Ilha de São Vicente. Gente, uma coisa estranha que isso acontece é que modo que você dar uma ajuda para o hospital, que é camas de hospital, camas que tem tudo, coisa de temperatura, camas que tem coisas de prinda sor, cama que tem de sub, de diche, de com, incomoda bu costa, bu posicionamento, cama que tem rodas que pode circular aquele dentro do hospital, no caso se aquele doente acontece uma coisa urgente que tem que vai transportar para outra cama, tudo isso ali te demonstra que não tem nenhum problema crítico dentro de nossa comunidade. Governantes de Cabo Verde cessantes, é que preocupa com a situação real para resolver o problema de nosso povo cabo-verdiano. Porque botar a ambulância sem combustível, ambulâncias tudo beijo, condutor de ambulância que tem um programa de um condutor, mas que condutor de ambulância está sedetado na casa, está chamado para mais que 24 horas. Abo, serviço de bombeiro, serviço de ambulância, serviço de médico, de enfermeiras e 24 horas, de polícia 24 horas. Mas não tem esse problema ali porque nunca tem equipamento, nunca tem condições. E que o governo cessante de MPD, Ulisses Correia Silva, é destruir tudo e a mim flanhou-se, nós que até acredita. É destruir tudo infraestrutura administrativa de instituições na Cabo Verde. Agora, por enquanto que esse governo de entra e se está fazendo visita, sabe ali para saber a situação, ainda é que é o momento exato desse tem tudo conhecimento. Essa tá toma anotação. Porque não de dinheiros bem. Nós respondemos. Modo que um governo te rouba máquinas de... Ou governantes te rouba máquinas de saúde, minha gente. E mais. Bu ka ten, bu ta bende un avion ki é Dornier, kel Dornier ki Olavo manda bende, ki es ba kunpra kel Kinga pa 22 milhons. Anos hospital sen medika, sen mákina, sen medikamentu, sen nada, nha gente. Agora, pa ke bu ta ten un avion? Nhos odja. Bu ta ten un avion pikinoti ki ta karega un duenti. Agora go, bu ta gasta 22 milhon, hospital ka ten ekipamentu. Ami kel-li N ka persebe. Primeru hospital ten ki ten. Abo ta, abo ta faze evakuason, ora ki duenti bai go ka ten, ka ten anestezia, ka ten antibiótikus, ka ten un kama en kondisons pa el sta na el, ta falta oksijéniu, ta falta midikamentus ki é metaform, insulina ki é pa diabétikus. Nton, gentis, é un situason konplikadu. Primeru, bu ta ten ekipamentu na ospital ka bu ta ba ivakuason. Faze ivakuason sen ospital sen kondisons. Kazu se na São Santo Anton, bu traze un algen di Santo Anton pa São Vicente, óki txiga São Vicente, ka ten nada na São Vicente. En vez de móre na Santo Anton, el ta móre li São Vicente. I tudu kel-li é un prubléma ki nos govérnu sa ta infrenta. Má César, kuzê ki bu krê tirmina bu palavra li? Kuzê ki bu krê fla-nu última palavra? Alex, Minha última palavra é pa pa ten un invistigason sobri mortis de pesoas ki ta morre na falta de asistênsia pur makanismu ka ten dentu do própriu hospital. Tendo em conta ke Informação ku tem já morrê várias pessoas é triste quando bo tem um pessoa que falta coração pará pa bo ka tem kel máquina pa dal um pequeno um pequeno choque pa el poder recuperar se vida li nta pdi ke ser tem ser investigado a própria a própria direção do hospital que é a própria direção do hospital nesse momento é do próprio MPD é do sistema do MPD inda ka fui mudado. Tendo em conta que tudo kes koza esta esta gatxados, mas informação, mi como ativista de Cabo Verde No Stress, como ativista ta leva povo verdade e ta transmiti a várias parceria ma bo ma otos otos ativista que ta demonstra que no ta ama nos terra, no kre ten no no kre ten nos povo Nos família é com saúde e pa ka morrê no hospital, tendo em conta que no tem nos só ta oiá São Vicente, dja stop ta morrê tem vez ta bai enterrá 8 defuntos, Alex, 8 defuntos a ser enterrado na São Vicente por dia, tem vez 6, tem vez 7, falta de de assistência, falta de medicamento, falta de de dar os primeiros socorros, no ta oiá que é triste, mi esse coisa ali ta preocupa-me. Ta preocupa-m é por isso tanto ku N ben dinunsiá através da informação do próprio no hospital onde é que tem médicos descontente desse situação li. Inda tem mais e mais, Alex, ku N ta ben fazer mais outro vídeo, é porque N ta esperá hoje dá mais hoje informação, porque dentro do hospital tem pessoas descontente com a própria situação. N ta apelá que ao senhor ministro de, de, de eh, Francisco Carvalho, ao ministro da Saúde, eh, a direção do próprio Hospital Bastida Souza eh, tem de ser mudado, porque não saber que a direção é do próprio sistema do MPD, é sistema enganosa, é um sistema mentirosa, e mim como como, como um homem que te preocupar, um cidadão, um ativista que te preocupar com o povo, me te apelar que o Francisco Carvalho e o ministro da Saúde é para tomar iniciativa o mais rápido possível, mais que perder vidas humanas, tendo em conta que as máquinas uh, uh, está lá, é só, é só como bibelô, é que funcionar, é, é, que lá que a PD Cristo tem vários, botei, vários produtos e que os produtos, um ou dois estão a funcionar e enquanto pessoas estão a morrer é, por motivo da falta de, da ética e caráter do próprio sistema do MPD na área de saúde na Cabo Verde. Ok César, nton N ta agradese bu presensa, N ta fitxa live, ok? Ok, thank you, thank you, thank you, thank you. Gente, sima N sa fla nhos, é un situason krítiku y kuandu César ta mensiona 6, 8, 7 algen, 5 pa dia ta ba nteradu, ta, ta móre, N ta faze pergunta, é verdadi es li mesmu? Purki Kel un situason kritiku y na Kabu Verdi duranti governason di di mpd ami N fazi varias denunsia tanben sobri kel ataki kardieku. AVC, ataki serebral. Kantu algen ki ta móre ki ka ta pasa pa autópsia? Kantu algen ki ta móre ningen ka ta sabe razon di se mórti i tudu i tudu algen ta ignora? Nu debe foka na koza ki é más inportanti na vida ki é vida. Ami N ta dimira, N ta dimira gentis, N ta dimira modi ki ka ta inportadu ku vida, mo ki algen na Kabu Verdi, algen na Kabu Verdi ka sa ta ka sa ta xinti vida i nen morti. Un algen ta móre é sima un liton ô sima un porku, tudu algen ta skese i ta bai. Agora, kual é razon di morti? Abo si bu ten un guvernu, bu ten ministériu di saúdi, bu ten orsamentu ki ta aprovadu na parlamentu, bu ta dadu ajudas na árias di saúdi, kazus di kontentoris mas kontentoris ki bai di Merka, baba avion di Merka karagadu di midikamentu, es disvia pa Sal, ki era pa ba pa Son Visenti. Kantu imigranti ke manda apoiu pa ospital ka ta txiga kel ospital, otu ta fika ta robadu dentu di alfandega, ka ta sabedu na undi ki matriais kanba. Txeu imigranti ka sa kridita mas, dexa di akridita na ajuda saúdi. Imigranti na Fogu manda anbulansia. Gentis, é tristi. Imigrantis na Fogu di Musteru manda un anbulansia pa Musteru. Kel anbulansia txiga Musteru, é paradu baxu di arvi frentu di postu dilegason di saúdi. É ka ospital, é dilegason di saúdi é ma un ospital. Nhos ka ta kridita, kel, kel, kel anbulansia fika la paradu, kanbra ka ta tra, ka ta paga inpostu, ô ka ta paga suguru, ka ta kontrata, ka ta poi konbustível, ka ta responsabiliza pa rejistu di karu. El ta fla di responsabilidadi di ospital ô di postu dilegason di saúdi di Fogu. Dilegason di saúdi ta fla é di Kamara Munisipal. Agora, emigranti manda kel anbulansia ka pa anbulansia ba fazedu bola pingi-pongi. Abo si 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 Musteru ka ten anbulansia, bu ta manda un anbulansia. Ago gera go i dos entri dos instituison ta briga ki ninhun des ka ta responsabiliza pa kel pa kel anbulansia. Nton imigranti ta dexa di akredita. I es guvernu di Francisco Carvalho e ten un responsabilidadi muitu grandi ki e kel-li N sa fala spesifikamenti pa Francisco Carvalho. Pa PAICV. Francisco Carvalho ora ke flau ke fla e sa ben resgata Cabo Verde. Primeiro resgata Cabo Verde e resgata credibilidade di fidjus di cabo-verdianos na torna pensa na ajuda pa transforma Cabo Verde. Porque pode entra chinês, pode entra japonês, pode entra francês, pode entra tudo, es ka ta resolve problema di un nason. Nenhum país na mundo ka ta resolve problema di un nason. E ta da kontributu. Responsável di Cabo Verde é nós. É nós ki ten família. É nós ki ben di la. Nós é un cabo-verdiano, nós é nativo, Nos nu ten nos kultura, nos abitu, nos kustumu, nu ten nos disendénsia, nu ten nos orijen y nos é responsável. Nos pasaporti nu ta karega-l, nos bandera nu ta karega-l, é nos ki ta karega-l. É ka xinês, é ka spanhol, é ka italianu, é ka purtugês, é ka ninhun rasa. Nton, si kabuverdianu dja dizakridita na sistema di Kabu Verdi, É ka fásil. É prisizu di un trabadju profundu pa torna rikonkista kel kredibilidadi. I modi ki nu ta konkista kel kredibilidadi li? É ku trabadju. I es guvernu li, es sa ta ben pasa pa un situason krítiku. Purki es guvernu li entra, nada e ka sa ta atxa la nau. Es governu di toma Kabu Verdi, si tinha prublema, go ki prublema? Pamodi sa prublema ki sta skondidu. Sa prublemas, governu di MPD, kuandu e xinti ki e sa ta pirdi ileison, nha jenti, es dipila, es distrui tudu kel poku ki fikaba. Ma nos, nu ten ki ser persistenti, kel li pa governu, novu governu Francisco Carvalho. Nhos fla ma N ta sufri di gas, djentis. Nu ten ki ser persistenti, insistenti i rizistenti. Nos kanpanha ki nu faze, kel-li ki N ta fala ku povu di Kabu Verdi, trabadju ki nu faze na Voz di Povu é ka trabadju sô di Francisco ganha ileison, di PICV subi puder, má é un kanpanha ki nu krê pa nu kontuina na es trabadju li pa konkista kredibilidadi di povu di Kabu Verdi pertu di nos governanti. É kel-li ki é nos mison. Purki Francisco Carvalho e governu di PAICV é kenha ki sa ba goberna? É nos família, é nos povu, é nos nason. Ti nos na diáspora nu ta dipende di governason purki mo ki nu ta Kabu Verdi? Mo ki ta manda koisa pa alfândega? Si bu sta la ku duense, ki ospital ku ta bai? Si precisar di evakuason, mo ku ta bai? Abo ta more la Kabu Verdi. Nton, otomatikamenti, tantu diretu ô indiretu, pasivu ô ativu, nos é vítima di es governu sesanti ki distrui tudu es mekanismu pa dizenvolvimentu i suporti i sustentabilidadi di konfiansa di povu di Kabu Verdi. Governu di PAICB toma un país Un país país ka rabentadu nau, un país trapadjadu, para alén di rabentadu, trapadjadu, purki instituisons sta institusionalizadu, ker dizer, sta menbrus di partidus, guvernu di mpd, es dexa rais dentru di instituison, e dexa kuadrilhas dentru di instituison. Ami, u ki N ta fla es novu guvernu, Purki nos nu luta pa nhos. Nos nu ka sa ta bandona Francisco Carvalho. Ami, N ta dexa kel-li ben klaru. Mi N ka sa bandona Francisco Carvalho, N ka sa bandona PAICV. N ka sa bandona kel guvernu li. Agora, so ki ami N ta, N ta trabadja ku menti abertu. U ki sta eradu, N ta fla, u ki sta dretu, N ta fla. Pa mi, N ka ta difende partidu. Ami N ta difende Kabu Verdi. Nton, es guvernu li, N kre fla tudu povu di diáspora, N kre fla tudu nhos ki ta sta na Vós di Povu, anos, anos é un kuartel indipendentimenti di kor partidáriu. Kel, kel palku li ki nu ta sta na el, é un palku di priokupason i di responsabilidadi ku nos país. Responsabilidadi é ka só ken ki sta xintadu na guvernu, nau. Purki Kabu Verdi ta dizenvolve é ku tudu i todos, é para todos. É ka kel-li ki é diskursu di Francisco Carvalho i di PAICV, un Kabu Verdi para todos. Se é un Kabu Verdi para todos, é ka pode, nu ka pode skluídu, nu ka pode sklui tanbe ningen. Nton, nos obijetivu é txoma atenson kuandu é nisisáriu. Nos obijetivu é apoia nos tudu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Es novu guvernu li, e tene enerjia, e tene vontadi, es tene korajen, es tene disizon. Purki pa u ki N ta odja kes novus ministrus ki sta la ki ti inda nu ka nu ka odja-s inda ses ifisiensia, Komu ministru, má nu ta odja ki es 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 sa ta mete txabi na porta na porta sertu. Es sa ta vizita ses instituison, ses ministériu. Primeru pasu é kela, kada un na se ária. I anos nu sta li, anos nu ka luta pa nu poi guvernu, nau, nos nu luta pa nen trabadja djuntu ku guvernu. É kel-li ki N sta fla nhos. Nu ten un mison a dobrar. Purki gósi, gósi é ka óra di kanpanha. Gósi é ka óra di promésa. Gósi é ka óra di ben konvense algen pa ba vota. Gósi é óra ki Kabu Verdi ta fla si. Tudu algen ta fla si, Oh! Francisco ka da-m nada, mi N ka dadu puzison, mi N faze kanpanha, kel otu kada ken sa ta djobe se parti, ka? Nha jenti, anos nu ka, é ka Francisco, é ka guvernu di PAICV ki ta da-u trabadju. Guvernu ka pode da ningen trabadju. Ki ta da trabadju, guvernu ta kria insentivu pa ten investimentu, pa setor privadu da trabadju. Na tudu país dizenvolvidu nu mundu é kela ki ta kontese. Pamodi abo é di PAICV, kel otu é di MPD, kel di MPD ka ta ten trabadju, kel di PAICV ta. Nau, é ka si nau. Ora ki nu faze disentralizason ekonómiku, e ta kaba ta abranji na tudu ilha, tudu ilha ta ser benefisiadu. Ninhun país ta dizenvolve sen produtividadi. I kada ilha ten ki ten se própi produtividadi, spesifikamenti di akordu a karaterístika di kel ilha. Pur izénplu, na Mai, txama i Mai Sal Boa Vista, bu ka ta ben mete-l omésmu investimentu ku ta mete na Santu Anton, Son Visenti, Son Niklau. Hã? Purki kada ilha ten se spesifisidadi. Son Visenti, Son Visenti ka ta produzi agrikultura. Son Visenti ka ta produzi kriason di gadus. Son Visenti e ten peska i e ten kel mundu kultural. E kel-la ki é pa ba faze investimentu nel, ki ta nvolve turismu i tanben pa invisti na indústria. Indústria ten várius tipus di indústria. Indústria hoteleiras, ten indústrias di di ajênsias di viajens, ten indústria di peskas, ten várius tipus di indústrias. Indústria di produson di di sumu, di Coca-Cola ou Pepsi-Cola, un kalker di kes produtus, ka? Ten várius indústria ki bu pode produzi. Abo bu ka ten nisisidadi, pur izénplu, na Mai, bu ba faze un indústria ki ka ta ki ka sa ka sa ku realidadi di Mai. I Fogu, pur izénplu, nu ta repara ki pulítiku ka soube tra valoris di spesifisidadi di kada ilha. Ten ilhas ki ten omesmus karaterístikas, ma ten ilhas ki é jinuínu, mo kazu di Fogu. Fogu é un rikeza, é, Fogu é un mina di diamanti. Modi ki el ta ser sploradu? Modi ki el ta ser investidu? Agora, nos pulítikus na Kabu Verdi, es ten un tendênsia, faze rua bunitu, I love Maio, I love Sal, I love Bovista, I love Itarafal, I love São Nicolau, I love, I love San Somar. Tudu ilhas di Kabu Verdi bu ta atxa ku mesmu karaterístika di promoson di ilhas i ku mesmu sistema di dizenvolvimentu. Nau! É kel-li ki es novu guvernu li. Pur isu ki Voz di Povu sta li pa kel, pa da nha kontributu. Djentis, si abo bu ta atxa ki bu ka ten kondisons di bu da bu kontributu, bu sta nganadu. Bu ten sin. Nos tudu ten kondisons di nu faze kada algen na se aria. Nu ta repara ki dizenvolvimentu di Mai, Mai é un ilha paradu na tenpu. Nu ka ten Mai é li na Mai. Nova ora noti tudu algen detadu. Un karu ta ronka na rua, ta pasa, tudu vila ta obi. Tudu kau fitxadu. Algen ta labanta sedu, xinta na rua. Na undi el ta bai? Nen mar joven di mai ka ta bai, pamodi es ka tene. Dja es perde, dja es dizakredita. Un ilha ki ta pode produzi sal. Sal e ta sirvi pa várius. Sal é un medikamentu. Nhos sabe kel-li? Sal, karvon, péska, arjila. Ten un monti produtus déntu di mai. Lenha, gadu, agrikultura na mai ta da faxi. Nhos sabe kel-li? É sô ozénsia di agua. Óra ki bu ta oia Santiagu, ki bu ta oia Órgãos, bu ta oia São Domingos, bu ta oia Piku, bu ta oia Santa Katarina, bu ta odja Tarrafal, bu ta odja San i i Skaleta São Miguel, Santa Cruz. Bu ta faze un pergunta. Di undi indústria? Na undi? Un povu, saúdi mental é inpurtanti. Saúdi mental é kondisons di vida. I anos ki faze es kanpanha pa muda pa tra es guvernu di di Ulisses Correia Silva, pamodi ki bu tra ki bu luta pa tra es guvernu? É pa bu da Francisco ku PICV na mon pa bu kruza mon? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Kel é un pergunta ki N ta faze nhos gentis. Abo bu ta bu ta xinti komu un algen ki pode da kontributu pa Kabu Verdi so pa kanpanha pa bu muda un guvernu, ka? É sin ku ta pensa? É pur isu ki es guvernu li prisiza di muda es paradigma di komu fazer pulítika en Kabu Verdi, un pulítika sosial. Purki nu ten asosiasons na komunidadi. Francisco faze kel koiza li dentu di Praia, na Praia para Todos. Pur isu ki Praia pasa di 920 votu di vitória sobri Oscar ki ben ganha ku ku Abrão e pasal pa 11 mil votu. Pamodi? Pamodi Francisco faze un trabadju ki kaba ta reperkuti na menti di praense. I guvernu di mpd faze kanpanha kontra Francisco Carvalho ku pirsigison ku tudu kes kuza ki nu sabe pa pa diskredibiliza un trabadju ki foi rekonhesidu pa propriu se munisipiu. Un país arkipélagu ki ka ta invisti na transporti e ka ta nun kau. Anos é 10 ilha nova abitada, mo ki nu ta dizenvolve ilha? Abo sen barku, nu ten ponti, nu ten túnel. Si nu ka ten transporti marítimu, nu ka ten transporti i aériu, transporti terestri nu ka ta pode bai porque ka ten meiu di nu bai. Kabu Verdi e ten ki podu, nhos imajina, nhos imajina so, imajina bu korpu umanu é xeiu di veia, ka? Porque sangi ten ki sirkula pa tudu kau pa kes órgãus pode trabadja. É sin ki é arkipélagu. Abo arkipélagu sen barku go mo ki sangi ta kóre go na korpu. Abo si sangi ka txiga na bu ponta di brasu, si sangi ka txiga li, kel-li ta fika prétu, el ta podrise. Bu ta sapadu mo. Pamodi ki algen ta sapadu pé diabétiku? É pamodi el ta perde sirkulason, sirkulason ta fitxa, sangi ka ta sirkula, karni ta txoka. Purki e ta prisiza di oksijéniu, e ta prisiza di konpozison di sangi la, ki é pa pode globus branku, globu vermelhu, e ten ki ta sirkula pa pode korpu sta vivu. Pé ka ta, pé ta perde, e ta perde movimentason, bu ka ta xinti dor, bu ka ta xinti nada. Kel pé dotor ta fla, é pa sapa. É sin ki é Kabu Verdi. Abo si bu ka tene barku pa mai, bu ka tene barku pa Brava, bu ka tene barku pa Fogu, bu ka tene barku pa São Nicolau, bu ka tene barku pa Bovista, bu ka tene barku pa Sal, mo ki ta dizenvolve? Nhos responde-m. Abo bu pode faze pilon di ospital na praia, ma si bu ka ten transporti ka ta ba nun kau. Bu pode faze agrikultura dentu di praia, si bu ka ten transporti mo ki ta distribui pa otu ilhas? Nton, nos, anos é ka un, anos é ka un país pegadu. Anos é un país na meiu di mar pa 10 ilha. Nton, tudu kel-li é es novu guvernu li ten ki ben muda sistema di distribuison entri as ilhas. Ten ilhas ki ta produzi agrikultura, la debe investidu más na agrikultura. La bu pode invisti na indústria rural. Pur kauza e ten produson lokal. Ninhun país ka ta dizenvolve sen se produson lokal, produtu brutu internu. É kel-li ki é dimenson di país. Pa rejeri mon di obra, pa ten inpostu, pa ten sirvisus paralelus ki ta kontese, ki ta ten kumérsiu. La bu ten ki ten más karu pa transporta produtu, la bu ten ki ten más konbustível. Imajina! Nos nu ten 365 dia di sol. Ka ta sploradu sol. Anos Deus da-nu sol ki é pa nu kóre di sol. Ka ten un dia na Kabu Verdi ki algen ta fika sen odja sol. Na Mérka nu ten 4 mês di veron. Kel otu é friu, txuba, invernu. Anos nu ten sol sen txuba, sen friu, sen invernu, sen jelu, sen nada. Sô sol. Bu ta atxa li na Mérka sentral i más sentral di painel sular. N ta faze un vídiu un dia pa nhos tene noson. Kabu Verdi bu ta atxa txada, sol ta da na txon, ta kanba na txon, ta ten radiason di noti pamodi ka ten nada di aproveita. Nton, tudu kel-li e ta kondisiona saúdi. Kuandu bu tene un povu ki ka tene kondisons, ki ka tene kondison, ki ka tene oportunidadi, e ta duense non so di diabeti, dipreson, di, di, di várius prublémas, ma e ten duensa mental. Purki kuandu bu ten un pai ki ka ten trabadju, é irresponsável. Ó ku ten un mai ki ta ten dôs, três fidju, nun di es ka ten trabadju, ki nen pai ka ta vive ku el, ki el é mai soltera, é monoparentais, el é ta djobe vida na prostituison, na manera di ganha vida, é un duensa mental, el ta kauza mal au sosiedadi. Prublema é ka faze ospital, prublema é trabadja un Kabu Verdi na se totalidadi. E es guvernu li ten es responsabilidadi. Mas pa es guvernu li trabadja, bo bu ten ki poi mon na masa. Bo imigranti, si abo é di Fogu, abo é di Brava, abo é di Mai, Kada algen na se ilha, kada algen na se konselhu. Ami N ta kridita ki sin, nu ta pode intende i na fin nu ta ben da na u todo. Algen di mai debe invisti na mai. Ka bu dexa algen di la di otu país ben invisti na mai pa bo bu ka invisti. Nos nu ka ta tadja ningen. Tudu italianu, tudu fransês, tudu povu ki kre invisti na país, welcome! Má invisti na bu konselhu. Gentis, ka vale a pena bu sta na Merka pa bu ka invisti na fogu. Bu ta atxa, mo ku ta atxa fogu? Nhos odja un situason. Fogu é país más, é ilha más riku i más pobri au mesmu tenpu di Kabu Verdi. Xa-m splika nhos pamodi. Algen di Fogu ta pensa, Olha ki kontra Fogu. Nhos intende, N sa poi nhos lampi. Ami nhas djenti é di Fogu. Pina, Araújo, Alves, Silva, é tudu di Fogu. Nhas djenti é di Fogu tanbe. Ok? Nu para nu pensa. Fogu na kada un kaza e ten família na Merka. Bu ta bai dentu di Brockton, N sa fala so na Brockton, N ka sa bai na otu lugar. Bu ta bai dentu di Brockton, bu ta atxa más di 15 mil, é mutu más go, N sa fala 15 mil ka, pa ka fika izajeradu dimás, tudu di fogu. Tudu ten bon trabadju, tudu ten ses vensimentu, tudu ten ses raforma, tudu ten suguru, tudu ten kondisons li na Merka. Bu ta faze es pergunta, Kuzê ki bu invisti na fogu? N ta garanti-u ki ta parse un dos ki ta fla-m faze un kaza, manda un karu, e ka ten más nada. Nhos ta fla-m ki prizidentis di kanbra na Kabu Verdi es é intilijenti? N sta faze nhos es pergunta li. Djentis, N ka sta kulpa ningen nau. Es é intilijenti si, ma sa ta fadja-s. Ami, prizidenti di Son Filipi, ku serenidadi, ô ku di Musteru ô di ô di Santa Katarina, maior investidor ki N ten é nhas algen di Fogu ki sta na Merka. E kuzê ku ta faze kria pulítika é ka tioria nau. Kria kondisons pa imigrantis di Fogu invisti na Fogu. É sinplis. Fogu é tristi. Algen ta labanta sedu, nada faze. Bixa di gas, agu algen na Fogu. na bixa di gás. É ka xuxadera? Pamodi nhos odja un situason? Pamodi ki tudu imigranti ka podia tinha kaza ku painel sular, fogon ilétriku? E si kre gás ka bai, si kre gás ka txiga fogu. Kel-li sta pa nhos abri menti. Pamodi ki prizidentis di kanbra na Fogu, óra ki N fla-u na Fogu, el ta riperkuti na tudu ilhas di Kabu Verdi. N sa pega na Fogu pamodi Fogu ten un kumunidadi muitu fórti, algen di Fogu é dodu na Fogu. Es gosta di ses ilha txeu, mas ka ten nada na Fogu. Abo na ka si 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 prizidenti di kanbra di Fogu, di Son Filipi, di Musteru, di Santa Katarina, Es paraba pamodi es ten ki obi imigranti. Abo kel ki N sta fala ku nhos li, kanbra ka ta gasta dinheru, kanbra ta ba kobra inpostu. Kuantu más kaza konstruídu na Fogu, kuantu más indústria konstruídu, ma bo ka ta faze ninhun invistimentu sen konstruson. Bu se kantu mon di obra ki bu ta da pedreru, karpinteru, pintor, kanalizador. kamions, nhos sa ta imajina, arkitetus, injinheru, nhos sa ta ten un noson. Agora, ora ki bu kria insentivu ki imigrantis pa kria un pulítika ki ta tudu imigranti ki leba se painel sular e ten un regalias la, mi ka se ki regalias ki kanbra ta ta da-s un auzénsia ô un diminuison di taxa di inpostu ki es ta paga tudu anu ku Kanbra Munisipal. Insentiva imigranti a invisti na ilha. Ó ku ten inerjia, indústria ta funsiona, invistimentu ta kria. Bu ka ten ki ben spera pa gás ô pa gazulina ô pa pitróliu ben di praia, abo ku sol na fogu riba di fogu, sol ka ta kaba. Agó kel-li bu ta manda-l pa Brava, bu ta manda-l pa tudu lugar. Na kada kaza, gentis, painel sular é ka karu. Óras ku kunpra-l bu ka ta kunpra más. É sô sol. Bu ka ten más nada. Bu ta linpa-l. Pamodi puera, pamodi nu ten txeu puera na Kabu Verdi, bu ta linpa-l, el ta transmiti-u tudu. Bo mê bu ta bu ta konsigi ajuda bu família mesmu a ten milhor kondisons di vida. Dja e ka ta gasta dinheru na kunpra gas, ki gas ka sta, dja sa ta odja. Na konsumison di enerjia, bu ka ten ki apaga denga ô ADED, ADS ô moki sa pa kes enpreza. Bu tene un enerjia sular na bu kaza ta ta distribui pa bu irmon, pa bu primu, pa nhos ta mora tudu na mesmu zona. Un koiza sinplis. Ah, Clarice, ke linguaji ku tene la, ke linguaji ku tene la, abo é mudjer grandi, ka bu fala kela pamodi no nu sa ta fala na transformason di Kabu Verdi. Ano nu ka sa ta fala na dodisis di Kabu Verdi. Kada algen ta responsabiliza pa ses ason. N sa ta falau na dizenvolvimentu. Ka nu en distorsi purki na tudu país di mundu panulerus o gay ten ses liberdadi. Abo xa N ka papia pa N ka ben pa pamodi ta magua algen gosi li. Kada algen sabe di se vida. Sa faladu li na investimentu. Kel-li ki ta rezolve prubléma. Nu ten ki trabadja a sériu pertu di guvernu. Nu ten ki traze ideias pa es guvernu li aproveita. Pur isu ki ami N ta kridita na Francisco Carvalho. Pamodi mi kantu Francisco Carvalho xinta ku mi dentu di nha karu ki el papia ku mi, N xinti se kurason, N xinti se spiritu, N xinti-l. N xinti-l pamodi N odja pureza na el. I anos tudu ki sta li, nu debe abrasa es guvernu li ku ideias, ku prujetus, ku vontadi, ku korajen, ku sentimentu, ku patriotismu. Nu ka ten ki ben odja es guvernu li komu PAICV, partidáriu, militanti. Nau! Nu ten ki tra es siklu di kabesa li. Ningen di PAICV é más di ki un karker algen di Kabu Verdi. Nau! Anos é un povu. Anos é un nason. Partidu ka ta faze un algen más di ki kel otu. Agora, nu inxinadu ki senpri algen di partidu sta di frenti. Nau! Ka ten ningen di partidu ki sta nha frenti. Só pa N mostra nhos un kuza, se kantu algen di partidu ki fla-m, Fla-m Alex, i abo gos debe djobeba na bo. Kuzê ku dadu? Tudu algen ta pergunta-m monti kuza. Kuzê ku dadu? Ah, bu fazedu algun proposta? Algun kuza, Alex? Nau, N ka ta kridita. N fla, Djenti, xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti li. Nha valor ka ta ditirmina kel ki algen sta rekonhise-m ô pa ben da-m, nau. Ami nha sonhu é odja Kabu Verdi ta ba pa frenti. Ami nha sonhu é ka pa N dadu trabadju, nen pa N dadu dinheru pa N rikise, nau. Purki sinon N ta bira mo algen di MPD, mo kes kuruptu ki staba. Ami N pode toma avion, N ba Kabu Verdi, N ba sima N oia txeu algen kanba ba Kabu Verdi, N ba ijiji algun koiza, algun trabadju, algun koiza. N sabe ki es ta, ta, ma é ka kel-li. Kel-la N sa korompe própi sistéma. Mi N ka luta pa mesmu ser parti di korupson. Ami N ta luta pa óra ki N ta Kabu Verdi pa N bai ku un prujétu na mon ki é pa ajuda dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Ka nu pergunta kuzê ki guvérnu ô Kabu Verdi ta da-u. Pergunta kuzê ku ta da, kuzê ku ten di fase. Mi N ka sa Kabu Verdi ba pase, mi N ka sa Kabu Verdi ba toma parti. Mi ku nha família nu tene nos projetu. Ku ténpu nhos ta ben odja ki el ta ser un izénplu pa bo tanbê. Abo é un pédra inpurtanti na dizenvolvimentu di Kabu Verdi. I un koza, tudu algen ki ta dipende di governanti, abo é fraku. Tudu algen ki ta dipende di ministru di govérnu, abo é, abo é un algen fraku, bo é razu. Ka bu dexa ningen faze-u ser algen. Ser, pamodi e ka ta konsigi faze-u ser algen. Ser bo. Produzi. Mangi ta produzi mangi. Pamodi ki mangi ka ta abriga pa el produzi papaia? Diskubri bu prupózitu, bu kapasidadi. Es prubléma ki sta na São Vicente, nhos sabe pamodi prubléma sta na São Vicente di saúdi? É pamodi própi profisionais di ária ki distrui São Vicente. Médikus ten medu papia, ami N ka ta persebe. Pur isu ki N ta pidi Francisco Carvalho, pamodi mi N odja kel-li, Francisco Carvalho ganha, tudu algen gosta sa ta manda boka, tudu algen sa ta faze vídiu, tudu algen sa ta da pamodi ta nporta ku Kabu Verdi, tudu algen gosta di tene opinion, tudu dja bira dotoradu, é muitu bon. Agora o ki N ka ta persebe é odja un médiku ta ba un ospital sen sen medikamentu e ka ta papia. Agora ki abo é un médiku ki nin sa papia no sentidu di na Kabu Verdi abo antis di da un algen Txan papia di midjor manera pa nhos ka distorse. É poku algen ki konstruídu komu un ómen na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi konstruídu txeu big babies. Es tudu es ba skóla ma es é baby, es é bebé, es é ka ómen. Un ómen é kel ki ten responsabilidadi. Un ómi ka pode dexa se mudjer na kaza pa ba deta ku otu mudjer. Si un governanti ki sta na es govérnu li ta deta ku dôs, três mudjer, el ka tene kondisons di sta frenti di ministériu na undi el ta sta, pamodi se menti ka sta la. Un ómi el ta mididu pa karáter. Kuzê ki é karáter di un ómi? Kual é karáter di mangi? Produzi mangi. Qual é caráter de um homem? É produzi homem, tem legacy. Nu ka pode tem na Cabo Verde ta medido, kel-li tem ki mudado. Nhos disculpa-m, ka nhos leva mal. Na Cabo Verde ta medido alguém, bu ta pode ministro, dja bu muda de estatuto, bu ka muda não. Às vezes bu bira pior. Bu ka sta preparado pa ser ministro. Ô bu ta pode bo é vereador ô bo é diputadu. Bu ka sta preparadu pa bu serba diputadu ô vereador. Pamodi bo é di un guvernu. Pamodi bo é amigu di ken ki ta poi. Konstrui un ómi, dispôs gó kel ómi ta da-u susésu. Óra ku ten susésu sen bu konstruídu un ómi, é ka é ka prupózitu ki ta konstrui un ómi. Ómi ta konstrui se prupózitu pa kunprimentu di prupózitu. Prupózitu ka ta faze un ómi. Nton nos nu debe ten konhisimentu, autoavaliason. Txeu algen ta avalia pa trabadju ki e da na guvernu ô na partidu, kaba e ta pidi rekonpensa. Nau, ami é di PAICV, mi é militanti di PAICV, mi N ta faze kanpanha, mi N ta móre pa PAICV, N sai na rua, N grita, N bai pa li, N da pa la, N faze kel-li, N bisti kamizola, N faze kel otu, kel otu, kel otu, N djunta djuntu ku Francisco, nu anda, nu faze kel-li, nu faze kel-li, Francisco dja ganha, mi N ta toma nha puzison. Ten algen ki ben fla si, Alex, abo kel algen la dadu kel-li, abo kel otu li dadu kel otu. N ta fla, Nha, xa-m fla nhos, ami N sta na otu mundu. Ami Francisco ka ta faze Alex. Francisco ka pode faze Alex. Ka ten ningen na mundu ki ta faze-m. Ami Deus faze-m ku un propósitu. Nha propósitu, un di kes é ajuda povu di Cabo Verde. Ami N sta li sima Francisco ganha ku inda tudu tudu kel tenpu di meu. N da Francisco ti kel ki N ka da ningen na vida. Nton mi ki faze Francisco, é ka Francisco ki faze-m. Francisco ben atxa-m li. E ta goberna, e ta da se 10 anu ou 5 anu ou o ki el kre da, e ta bai e ta dexa-m li. Ale ki sta li. É sin ki é pa nu pensa. Agora, Francisco dja ganha, N ta bai exiji Francisco, ma N ten ki ten un trabadju, N ten ki ten un puzison, N ten ki ba trabadja, por exemplo, la konsuladu. N ten ki ba trabadja la kili. Nau! Nau! Nha konpromisu ku Kabu Verdi é ka konpromisu ku Francisco. É kel-li ki nos, nos imigranti nu debe pensa. Abo é un imigranti, bu sai di país, bu ben djobe vida pa bu leba pa Kabu Verdi. Abo kantu ta sai di país, kual éra bu sonhu? Di un dia di bu ba vive la bu téra, ka si? Agora N ta faze es pergunta, bu sta preparadu pa ba vive la Kabu Verdi? Ami N ta fla nhos sinseramenti N ka sta preparadu pa ma vive na Kabu Verdi. N ka sta preparadu pa ma vive na Kabu Verdi. Nes mumentu li mi N ka sta preparadu pa ma vive na Kabu Verdi. Pamodi N ta poi pe na txon. N ten txeu koizas pa N faze, pa N ruma pa N kel omi pa N pode alkansa kuzê ki N pode djuda Kabu Verdi. É ka pamodi abo bu sta la Kabu Verdi, ten txeu kabuverdianu si ki ta pensa. Abo bu sta la Kabu Verdi. Ami N sta na Merka, bu atxa ke bu ta da mas kontributu pa Kabu Verdi di ki mi? Nau, bu sta nganadu. Maior kontributu ki un ser umanu ta ten dizenvolvimentu di un país sta na menti. É ka poi dos, tres karu, é ka faze un terseru andar ô un sugundu andar, é ka di ba Kabu Verdi tudu óra bu sta na Kabu Verdi ta viaja pa bu bai. É ka kel-li ki é kontributu pa Kabu Verdi, nau. Nos kabuverdianu nu ten ki muda mentalidadi. É li. Kada un di nos. Es guvernu li é ka Deus. Es guvernu li é ka perfeitu. Perfeison ka ten. Agora, N ta fla un koiza go, splora di bo. Splora kuzê ku pode faze. Es guvernu li e ten un grandi konpromisu ku povu di Kabu Verdi. Nhos se kual é konpromisu ki es guvernu li ten ku povu di Kabu Verdi? Resgata Kabu Verdi. So a partir di ki dja nu resgata Kabu Verdi, Francisco fla pa nu djunta pa nu resgata Kabu Verdi. Ora ki nu resgata Kabu Verdi, nu ta pode go ben dizenvolve Kabu Verdi. Resgata é un kuza, resgata é salva. Dispôs di salvamentu go nu ta ben go produzi, nu ta ben dizenvolve-l. Purki u ki es guvernu li sta, nen es inda es ka sabe pamodi kau sta mariadu, situason sta konplikadu. I dia dia nu ta ben odja-l ku rezultadu di tudu kes vizitas di kada un ministériu. Es ta ben mostra-nu situason real di país i non di dinheru go. Non di dinheru. I guvernu ten ki ben faze un novu orsamentu ti fin di mandatu. Ami N sabe ki u Francisco i diputadus ten ki faze reajustamentu di orsamentu ki a partir di fin di 2026 ta ben fazedu orsamentu di 2027. Pamodi kel orsamentu ki guvernu di mpd faze na 2026, mpd dja ka distrui país. Ka sta dinheru, gentis. Nhos skese, dinheru ka sta. É pa Francisco ba torna reajusta. Reajusta dja staba fetu, ago e ta ba reajusta. Ker dizer, e ten ki torna faze un ajustamentu riba di kel ki staba ajustadu, ki ka txiga. Purki guvernu di guvernu di mpd, kuandu es xinti dirota, ten un koiza ki kabuverdianu es, kabuverdianu é mau. I mpd sa pensa subi puder na 2031. Nunka na Kabu Verdi, xa-m papia un kuza kel-li pa guvernu di, pa partidu di mpd. Partidu di mpd, kel-li N sa fla nhos, pa nhos mpdista. Na Kabu Verdi, na 35 anu di dimokrasia, nhos oia, Carlos Veiga ganha, dipôs di 10 anu, PICV ganha. Dispôs di 15 anu, mpd ganha. Dispôs di más 10 anu, PICV ganha. Nhos atxa go ki mpd sa ben ganha go na 5 anu? Kel é un pergunta ki N sa faze nhos. I u ki N sa ta odja na es guvernu li, pa u ki kontise na fin di mandatu di mpd, ami N ta kridita ki Francisco nu ganha kualifikada. Gentis. N sa ta dexa ténpu bai más pa frenti pa mi N kumesa ku uns prugrama ki ta da-u medu. N sa dexa es guvérnu li xinta, ki es kumesa trabadja, N ta ben mostra nhos valor di vós di povu. Es guvérnu li, di Francisco Carvalho, el ta kumesa trabadja. Pamodi inda es ka kumesa trabadja no, es sta so na kumesa, so na djobi koisa. Ora ki es kumesa trabadja finkadu, N ta kumesa go ta pripara 2031. 2031 N ta garanti nhos serteza absoluta si Francisco es kumesa trabadja dretu. Porque pa ses trabadju ki voz di povu ta trabadja. Si es produzi ben, kulheita é bon. Si es produzi mal, kulheita é mal. Nton, mi N ta kridita ki es ta ben produzi ben, purkê kel-li ki nu kridita na el, nu tene fé i nu akridita i nu luta. Nton, mpd, kuzê ki Ulisses faze mpd? Mpd ka tene noson. Ma kel-li é más pa frenti pa mi N papia ku nhos. N ta ben mostra nhos un koiza ki nunka nhos odja na nhos vida. Si mpd ta perdeba pa 75 pur sentu na kel 2026, kel últimu ileison li, akredita ku projeson, si Francisco nu projetal, ben projetadu, ku bon trabadju, mpd ta ba fika ku un 10 diputadu ô ménus dentu di parlamentu. Akredita kuzê ki N fla nhos. Si txiga 10 diputadu, N ta garanti nhos serteza absoluta ma es guvernu li, es ten ki trabadja, purki es tene tudu kondisons di es trabadja. I algen akredita na nhos. Mpd, kel abstenson ki kontise, ki pasa, pasa votu, kel-li é mintira. Es kunpra un monti pasaporti. Es kunpra un monti bilheti di identidadi ki digu. Es kunpra un monti votu di algen. Es tra un monti algen di lista. Es faze un montanha di korupson na no, na, na kes kontajen ki foi fetu na nos ki dadus fika ta trapadja na kne, na krexe. Na kre ki digo, na kre, na kne, na nozi, na sondajens, na dinheru, maleta ma bolsa di dinheru ki fika MPD fika ta distribui, kel-li dja kaba. Ki nogós, finensia, kaixa ekonómika. Kezi tudu dja kaba. Mpd ka tene noson. Ti inda mpd sta na un ta vive na un sonhu inposivel. Purki es ta ben paga doblu di kel ki es faze na korupson. I diputadu dentu di parlamentu ten fla mpd, N ta garanti nhos ki mpd si txiga 10 diputadu dentu di parlamentu. Akredita kuzê ki N fla nhos. Nhos akredita kuzê ki N fla nhos. Mo na kazu di Fogu es ta tomadu el kuazi moku. Kes 3 kanbra di PAICV. Pon, N ka sabe N papia nhos txeu kuza nau. N ka sa adianta mas. N tene txeu, N tene txeu projetus pa lansa, ma é projetus mental. Ki ta fladu poi lánpida na menti di kabuverdianu. N ta kumesa poi lánpida go. Lánpida ta sende na tudu algen, é sular. Nhos ta odja ki kel guvernu di mpd, kela foi un dizastri na es ileison li. Agora, komu es staba na guvernu es konsigi manipula. Nhos odja, u Cid perde 2 diputadu. Si u Cid sta na puder, el ka ta perdeba kes diputadu, ma el ta kunpraba tanbe. Ma e ka ten perna di aguenta. I u Cid prósimu mandatu si txiga un diputadu. Ami N flaba si u Cid konsigiba un diputadu, es konsigi dos. MPD pamodi sta na guvernu. Nton pur isu ki N sta fla Francisco Carvalho es guvernu li, nhos ser fokadu na nhos objetivu i na projetu ki nhos ten. Purki voz di povu sta li é pa ben di Kabu Verdi. Si nhos sa ta trabadja ben, voz di povu sta djuntu ku nhos pa ben. Purki kel ki nu pasa na 10 anu, nu ka ta pasa-l mas. Akredita ki N sa fla nhos. Si nhos trabadja, tudu povu ta ba Kabu Verdi. Tudu algen ta kanba pa Kabu Verdi. Tudu família ta fika filis. Ora ki nos família na Kabu Verdi sta filis, anos na Merka nu sta filis. Ka vale pena nos na stranjeru sabi, na Kabu Verdi nos família tristi. Nu ka ta xinti ben. Anos é un só povu, un só nason. Nton, N ta fla Francisco Carvalho y PAICV, es guvernu, novu guvernu, voz di povu sta li pa trabadja en prol di milhoria di Kabu Verdi. É kel-li ki é objetivu des prugrama, milhoramentu di Kabu Verdi, non pa distrui, mas sin pa ki nos povu kada vez vive na paz, na amor, na armonia, na kondisons, saúdi mental, saúdi ke ospitais, transporti, evakuason, água pa agrikultores, peska, indústrias, industrial, disportu, kultura, oportunidadis di trabadju, indústria, fábrikas i invistimentus. É kel-li ki ta faze un país da un novu pasu pa frenti. É ka pulítikus kuruptus, ladrons, asasinus di povu, pulítikus ki ben ta ngana povu pa 10 anu i ta distrui kel ki staba dretu. Nu ka sta dexa kel-li kontise más. I ami N ta fika tristi ora ku médiku na Son Visenti, sima César fla, médiku ka ta da rostu. Ago nhos odja, médiku ka ta da rostu, el ki é prufisional di ária, César ki ta ben da rostu. É ka, é tristi, ha? Kel-la é pa nhos odja ti médikus tene prubléma mental. Algen di saúdi sta duenti. Abo dotor, bu ta pamo dentu di ospital ka tene kondisons, abo ta fika ku medu papia? Ah dotor, N ka sa fala mal di nhos, ma dotor, N ta spera ki nhos ta fladu kel-li. Dotoris di Kabu Verdi ten ki mudadu xip na menti. É Francisco Carvalho ki ta ben traze es liberdadi li. Tudu ki un algen ta dinúnsia dentu di un instituison pa milhoramentu é un mais-valia. pa Cabo Verde. Dotor, me, do, médicos e doutores tene medu di represária. Cabo Verde si ki bira nton. O Maulis mata povo di Cabo Verde propi. Maulis poi, poi ti médico ku medu. Algen ki ta salvau vida ku medu? Nah, keli go, keli go ta fazeu pensa. É ka doutor, é ka professor, é ka polícia, tudo ku medu, tudo algen adormentadu. Mo ki país ta desenvolve? Jornalista go ki é pior. Jornalista é pa da notícia, jornalista é pa papia. Qual é trabalho de jornalista? Trabalho de jornalista é da comunicação. Ka ta da pa é ka ta da, bom sai da, é tem medo. Médico é no hospital, ka? Ele é tratamento, é físico. Mas jornalista é pa da notícia. Jornalista ka sa ta ba fazer operação. Jornalista ka sa ta ba tra dente. Jornalista ka sa ta ba ir pisca. Jornalista ka sa ta ba fazer agricultura. Jornalista ka sa ba da aula. Jornalista ka sa ta ba fika na rua como polícia. Jornalista é pa xinta frente televisão ku na rádio e na jornal pa da notícia. Gente, o Lizzy, ele, kel governo do MPD lá, kel agora é mau próprio, mano. E põe tudo, ti alguém, ti alguém que tá sta na desemprego, tá falando, Alex, N fla-u ma só ka fla pamodi si, si bu fla, sta matan. N ta fla-l si, abo ta trabadja na undi? Não, mi ka ta trabadja. N fla, nton mo ka ta papia? Ma não, mo kredu, mo. Abo nada bu ka ten, bu ten medu. Abo nada bu ka ten di perde, bu ten medu. Kel-li é pa nhos odja, ninhun país ka ta dizenvolve ku kel sistema di amadrontamentu di algen. Pur isu ki Francisco Carvalho ben traze liberdadi, e ben traze freskura. Kel-li goi fresku. 3 di maiu, 3 di julhu, konsideradu na Kabu Verdi komu Dia dos Tubarões Azuis. Kenha ki ta konkorda, kenha ka ta konkorda, N ta ben faze un live del pa nen analiza es dia li. Si era nisisáriu ô ka era nisisáriu. Kel-li N ta ben faze un vídiu sobri el, ma na mumentu sértu N ta traze-l, purki nos objetivu é muda Kabu Verdi pa midjór. Nton, boa noiti, boa tardi. Nu ta agradese César Gomes, Cabo Verde No Stress, pa es denúnsia ki el traze di kamas ki bai pa ospital. Sa, sugundu César fla, eu obi ta fladu ki sa ta dadu na, sa na, sa na klínika privadu. Koiza pa ospital sa na klínika privadu, é verdadi? César fla tanbe sa ta móre 6, 7, 5 algen pa dia la na São Vicente sa ta nteradu. É preokupanti, ha? Ami N ka sta la, N ka sabe. El sta na terenu. E aí el sta faze un grandi trabadju. Nu ta agradese César Cabo Verde nos 3 pa es grandi e denúnsia ku ben faze. Ki es Ministériu di Saúdi, ki é novu ministru ki nu tene, ten ki fazedu un investigason profundu na São Vicente, porque Batista de Sousa salvaba mi kantu mi mininu. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Batista de Sousa salvaba mi. N pasa pa kel ospital na mininu. N ba pa Agostinho Neto. Agostinho Neto ka tinha kondisons, es manda-m pa São Vicente. Na kel ténpu, São Vicente éra un brazilin. São Vicente éra São Vicente, ki ka tinha kel dizigualdadi di, di investimentu. São Vicente éra riku. Gosi São Vicente, nada ka ten. Nen kama di duenti deta ka ten. Nen mákina di ventilason ka ten. Nen mákina di xoki ka ten. Nen kel kes, mo ki sta fla me? Kel otu ki es ta faze di kel ki di tak, nen tak ka ten. São Vicente kaba na nada. Ago mai go, koitadu mai, fogo go, koitadu fogo. Brava! São Nicolau! Pensa, ta da-u di pensa. Si São Vicente ka tene kondisons, imajina kes otu ilha. Ka ten médiku. N odja ministériu, ministru di saúdi fla ki. Kabu Verdi perde más di ka se kantus médikus prufisionais spisifika ku ses spisifis i ku ses i mo ki sa ta fladu mesmu spisialidadis dizaparese pamodi txeu médikus sai di Kabu Verdi. Ami N falaba nhos el. Nu ten txeu prufesor ki sai di Kabu Verdi, sai di na Merka. Mi N odja un monti prufesores na Merka. Pulísias di Kabu Verdi sai un monti pulísias pa Merka. Kel-li ki é país ki nu ten. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, trankilu, trankilu. Deus ku nos. Txau, txau. Ti manhan, pa N tene un konpromisu gósi li. Txau, txau. Deus ku nos.